Hari ini sangat cerah ya teman-teman. Wow, itu ada keranjang teman-teman. Ini keranjangnya berwarna ungu. Keren. Kakak kali ini sedang berada di belakang rumah teman-teman. Wow. Wah, itu ada gambar minion teman-teman. Lucu ya. Wadidaw, keren. Di sini banyak sekali tanaman teman-teman. Salah satunya ini pohon jambu. Wow, ini pohon jambunya berbuah mainan teman-teman. Ini mainannya cukup banyak ya. Ini mainan yang pertama teman-teman. Ini mainan pop it berwarna oranye. Keren ya. Ini bisa dipencet-pencet teman-teman. Mainannya berbentuk apel. Kita ambil mainan yang kedua teman-teman. Ini mobil-mobilan balap teman-teman, atau mobil Ferrari berwarna biru. Wadidaw, keren. Hahaha. Ini mainan yang ketiga teman-teman. Ini bus Lani teman-teman. Warnanya warna kuning. Dia selalu tersenyum ya teman-teman. Enggak di TV, enggak di video kakak, dia selalu tersenyum. Hehehe. Ini mainan yang keempat teman-teman. Ini mobil Dinoco, mobil balap temennya MC Queen. Wadidaw, warnanya warna kuning dan bernomor 51 teman-teman. Keren. Dia senyum juga teman-teman. Hehehe. Inilah mainan yang kita dapat. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya teman-teman. Terima kasih. Sampai jumpa teman-teman.